Penetele halona identificação ba caso Aihan Bis ida iha taipese. Caso incidente Aihan Careta Bis ne acontece e sábado foi na lesne iha área taipese onde resulta labari que da mata e laran. Comando Pentel Município Dili halona identificação ba caso refere no dadão ne mata isin iha hela Hospital Nacional Guidovaldares onde halo autópsia. A incidente ida iha mercado taipese iha Bis ida nebe maka pare na ba. Ia acontecimento ne tamba circuit nebe Aihan Bis ne depois itania labare kida nebe makia iha Bis laran Aihan untuk Bis ne depois ita kontakto keres investigasau munisipu ninia nomos o esquadra na infeto ba segura tia fatin depois ita kontakto ba forensik para tu bele ba halatenemento ba iha incidente repere. E agora rau caso neita conto processo para apresentar para o Ministério Público. Dadau ne evidência careta Bis ne pente la segura hela ia fati na acontecimento mercado Taibesi, hodi hein atu halu identificação hodi apresenta para o Ministério Público. João Carlos Ziemen.